kasnan asyak tay umadayo kitalikan ayat abun rebeng nalae nga indak biruken tay mabukudak kanyak na iketdeng may nasaem ngemday tuy tirumbeng amuk adakes intar aramide jakmay turet pay nga indak kuyaen panagluana kapukan yaklaen jak maipton no sa tilakarekto kapulaken ayat binulod ko aklunek nagbalinak anaro ko nagpaatipen isan ko apukpuko palubusan kan kay sutay sulyana usuken riknam isut adan karbengan awan titengel ko amang ikut ken ka no dilatoy ayan ngay nakin parik na jak maipton no sa tilakarekto kapulaken ayat binulod ko aklunek nagbalinak anaro ko nagpaatipen isan ko apukpukon lupay na sa ngemday tuy tirumbeng amuk adakes intaan aramiden jakmay turet pay nga indak kuyaen panagluana kapukan yaklaen jak maipton no sa tilakarekto kapulaken ayat binulod ko aklunek nagbalinak anaro ko nagpaatipen isan ko apukpukon jak maipton no sa tilakarekto kapulaken ayat binulod ko ilimiket na isul suline panbantay din ka matanawan isuti kay kayat ko nga pagyanan na isuti na ka
Aglagto agtaltag tilugan mi, masapul na piksa ti makina, natut ti sangat nga kalsada, ipagnaan ket dadungal ikaw. Gobyerno umay kayo kat tumulong, sama sulbar ti dawat mi, problema mi umay kuma aksyonan, dakhan at kiti panagyaman mi, opisyales nga agserserbi, adagiti adu nga sakripisyo, mangitumpal ka nagpirok iti pundo, halsada umaket pumintas, tapnuin hamimet mapatas, ti agbiyahe naginawa ken nakarelax, hay saan kumamet nga agrigrigat, ngem adamet kiti sa kabasi, panagduras ka po agsangpet nga project, pantayan tapno saan nga makupit, taday to'y ket pagsayaatan, no adda ti maobra nga libre, at damat timpuyog ti umili, uray no awan ti tangdan mi, at ti tinulong kami matlatta, isu nga uray at dat pumanaw, at danto tiin na pagsublian, tamayat nga talaga dito'y ayan mi, uray no kunada nga adayo, hanayon nga ibagani nanang ko, anak ko, tim ko maliplipatan, uray no sa dinut pakadanuna, lagi pen to'y lugar ang nagkapuang, lagi pen to'y lugar ang nagkapuang. Kung biyag ko, di mo ipasabat na sakit nga ikikita. Di naktalikudan, punasem day tadwa-dwa, agpalawag agman. Ikinapudno na, tunggal kasangay mo, siya tay di makaid na. Amok ngay ti gustuem,
Adda sibay mo nga aglalailuken ka. Adut nagkuranga tauray laeng nusurat gikan masubalitan. Ngem di na kayat asawe nga awan kan dito'y nakem urang aglat panawe. No isut pagkunaan adikan ay ayate. Daytoy metilag lagi pem di ka kuman sinobliana. Diyan kuman ang pagpagitan, nadyak kaya't ngayon ka masaktan. Nagkurangak tauray laeng nusurat ikan masubalitan. Ngem di na kayat asawe naawan kan dito'y nakem kurang aklat panawe. No isut pagkunaan adikan ay ayaten. Daytoy metilag lagi pem di ka kuman sinubliana. Diyan kuman ang pagpagitan, nadyak kaya't ngayon ka masaktan. Diyan kuman ang pagpagitan, nadyak kaya't ngayon ka masaktan. Di mo kad malagti Day diinta panagmay maysa. Sirok na slag abulan lugar nagimnasan. Sadyay nga inyaplagtan itiinta pagigdaan. Sadyay anay matangan pakabuklan apagpatpatayan. Itak mariknan bara day taayat di ka man nagkitaki pamraya aglailuken ka. Ay ayaten ka iti agnanayon jak tumauma kariken sa patak at damtuk
kara nagimnasan sadyay nga inyaplasan itiinta pagidaan sadyay anay matangan pakabuklan ang pagpatpatayan ay ayaten ka iti agnanayon jak tumauma kariken sa batak hadan tuken ka nusikat umununa para kanya jak tumaramid day taken ka para kanya jak tumaramid day taken ka sunata inaramid ko para ken ka nagpupuni-punan dagiti balbalikas makaputay sinumanamot siya sa kanam nga ta umayak amang harana di tatawayo ag tamdag ka kuma tomay ko ibisikan anek ekenrik naksapay kuma nusyak tuti ayaten di kanto pagsangiten inal daw tungain kalinglingayen itet ko ti amin ko ken amin to kayat mo ipaay ko maparag sa kalae uray sinuti agde pa uray sinuti kumontra ilaban to ayat ko ken ka uray pakatayak samsam itek no lakit di mahuntod ka ayat nagdileg ka tuy puso kinayawa ni ating abalasa sapay kumatain nagsumbata nagdileg ka tuy puso kinayawa ni ating abalasa sapay kumatain nagsumbata dinggin mandungo ading kuday ti sunata inaramid ko para ken ka nagpupuni-punan tagiti balbalikas makaputay sinumanamot siya sa kanam nga ta umayak amang harana di tatawayo ag tamdag ka kuma tumay ko ibisikan anek ekenrik naksapay kuma nusyak tuti ayaten di kanto pagsangiten inal daw tungaing kalinglingayen itet ko ti amin ko ken amin to kayat mo ipaay ko maparag sa kalae uray sinuti agde pa
uray sinoti kumuntray laban ko't ayat kugen ka uray pagkatayak sansan itik nulakit di mahungkot ka o ayat nagbileg ka tuy puso inayawa ni ating abalasan sapay kumatain nagsumbata o ayat nagbileg ka tuy puso inayawa ni ating abalasan sapay kumatain nagsumbata o ayat nagbileg ka tuy puso inayawa ni ating abalasan sapay kumatain nagsumbata Gempti baga ay ayatin ka hasta kamit ka niya Dinggem tuy aso iliw tuy puso nabayat la itin adita nagindiliw Dinggem tuy kutub tuy puso awawagan na ka Dinggem ka din alam Umay kato'y sibay Pusok umay mayabay Tapnan maepepan Iliw kat sendaan Iliwek ika rin yuni Ayat ditamdamu Inairot nga arakot Abuyugan tiyas aso Iliwek i agem na samsam Etgem tagapulut Asa pa yung tiap ang puros Ang papiras di bukbuku Iliwek tiyereng Magtitinig ilapayag Umaikan no biyagtu Mailiwak mo na ikin ka Dinggem mo biyagtu Dinggem tibaga Ay ayat ka Hasta kamit ka niya Dinggem tuy aso Iliw tuy puso Nabayang laitin Adit na nagindiliw Dinggem tuy kutub tuy puso Awawagan na ka Dinggem ka din ala Umay kato'y sibay Pusok umay payapay Tapnang maepepan Iliw kat sendaan Iliwek ika rin yuni Ayat dinamdamu Inairot nga arakot Abuyugan tiyas aso Iliwek ti agit na samsam Etngem tagapulut Asa pa yung tiap ang puros Ang papiras di bukbukut Iliwek tiyereng Magtitilig ilapayag Umaikan no biyagtu Mailiwak mo na ikin ka Iliwek ika rin yuni Ayat dinamdamu Inairot nga arakot Abuyugan tiyas aso Iliwek ti agit na samsam Etngem tagapulut Asa pa yung tiap ang puros Ang papiras di bukbukut Asa pa yung tiap ang puros Ang papiras di bukbukut Dinggem mo biyagtu Dinggem tiibagan
aso iliw to'y pusok na bayak lai din adita naging lilim dinggan to'y kutom to'y pusok aw-awagan na ka dinggim ka din alam umay kanto'y sibay pusok umay payapay tapunan may epipan iliwin sen na ay iliwin ikariuli ayat didamdamo inairot nga arakot abuyugan tiyas aso iliwin agip na samsam itngem tagapulo ang sabayan tiap apros sa papiras ti bukbuko iliwek tiya ring mangtitiling tilabayan umay kanubyak ko may liwak ko na ikemka payapay tapunan may epipan iliwin sen na ay iliwin ikarin yuni ayat didamdamo inairot na arakot abuyugan tiyas aso iliwin agip na samsam itngem tagapulo asabayan tiyak apros apiras ti bukbuko iliwek tiya ring mangtitiling tilabayan umay kanubyak ko may liwak ko na ikemka iliwek kita rin yuni ayat didamdamo inairot na arakot abuyukan